Hello guys, मैं ओमम रगोन आप सभी को मेरे चैनल पे स्वागत करती हूँ। Nolum ka:né tatné réngam nolum aruda ngokké channel hopé kumríksudung. आज आप लोगों को मैं एक मिसिंग जनजाति की प्रसिद्ध पूजा दबुर धर्मनिष्ठ पवित्र भक्त, इंग्लिश में pious, pure, sanctified, solemn, श्रेष्ठ भी कहते हैं। दबुर पूजा मिसिंग जनजाति के एक पवित्र पूजा माने जाते हैं। इस पूजा में नारियों को नहीं ले जाते हैं, क्योंकि नारी जाति मासिक बीमार होते हैं। दबुर पूजा मिसिंग कम्युनिटी के लिए जाने माने पूजा माने जाते हैं। इसमें मुर्गा, पालतू सुअर सेक्रीफाइस किए जाते हैं और ये दबुर पूजा को लोकल मिरिस, मीन्स प्रीस्ट, पुजारी के द्वारा मनाए जाते हैं। तो आप इंग्लिश में अभी सुन लीजिए, फिर से मैं आदि में वार्तालाप करूँगी। तो सुनिए, खासकर मेरा स्टूडेंट जो 9-10 में अभी पढ़ रहे हैं, उन लोगों के लिए बहुत इम्पोर्टेंट है। मेरे हिसाब से दबुर पूजा मिसिंग कम्युनिटी का ओनली मिसिंग के लिए सिर्फ इम्पोर्टेंट नहीं है, ये सारा आबोतानी के लिए इम्पोर्टेंट है। आबोतानी से जो भी क्लैंस आए हैं, ये पूजा मनाते हैं, लेकिन उसका नाम अलग-अलग है। खासकर मेरे प्यारे स्टूडेंट, आने वाले पीढ़ी जो जन्म नहीं हुए हैं इस धरती में, उन लोगों के लिए मैं बताना चाहती हूँ कि दबुर पूजा सिर्फ मिसिंग कम्युनिटीज़ का नहीं है। ये सारा बोर जाति, मीन्स अबोर, आबोतानी, तानी, आमी, मीन्स जनजाति के लिए इम्पोर्टेंट है। तो सुन लीजिए, मैं आप लोग को बता देती हूँ। Mising people observe Dobur Uyu Puja in traditional fervour. The villager, only male, from all walk of life gather at their respective Dobur Puja ground morning and perform the puja for getting rid of evil spirit. During Dobur Puja, the Miri, the priest, offer puja to Donyi Polo, is natural god, Kiné Nané, that is Lakshmi, Karsing Kartak, that is calamities, Mugling Yari, that is thunderstorm, and Siné Mebo, means Mother Earth, and prayed them to save the mankind from the natural disaster and evil side of the spirit. It is believed that evil spirit cause all natural calamities like flood, erosion, death, etc. And therefore the puja is observed every year on the 8th of Jeth, May, Luking Kijer, for getting rid of the natural calamities and purification, Shuddhi, of all evil things and misdeed for the year. The type of ritual and offering are determined according to the nature of spirit, that is Uyu. To pacify the spirit, the Miri perform the ritual by offering apong, a kind of rice beer, an animal like chicken, five fish, and a pig. In Dobur Puja, it is sprinkled over the altar and also to the performer like the Miris and other elderly person sitting around the altar of the Dobur Puja to purify them. The Mising people living in the Assam and Arunachal Pradesh have been observing the Dobur Puja since the time immemorial, that is colonial British rule, approximately 18th century. Peoples from the other villages and communities are usually restricted to enter the village during the day-long puja occasion. Dobur is an animistic rite performed occasionally by the Mising Abor communities by sacrificing a sow and some hens for different purpose, such as to avert a likely crop failure and ensure general well-being of the community, or to avert the evil effect of a wrongdoing on the part of members of the communities, etc. In the most common form, the younger males member of a village beat the walls of every house in the village from one end to other with big stick to drive away the ghosts and goblin hiding in nooks and corner and perform the sacrificial rites at some distance away from the village and hold a feast there. Anyone passing unwittingly through the venue of the rite has to stop in the place till evening or pay a fine. इसका मतलब मिसिंग जनजाति लोग बहुत पवित्र पूजा सोचते हैं। इसमें सब ट्राइबल भगवान को वो लोग एक साथ इकट्ठे होके मानते हैं। उदाहरण के तौर पे मैं बता देती हूँ आप लोगों को, खासकर मेरा स्टूडेंट आप लोगों के लिए। नंबर 1 गॉड भगवान जो मिसिंग कम्युनिटीज लोग दबुर पूजा में मानते हैं, वो है दोनी पोलो, चंद्रमा और सूरज भगवान। Kiné Nané means Lakshmi माता और लक्ष्मी देवी भी कह सकते हैं। कारसिंग कारताक, नेचुरल कैलामिटीज का भगवान, मीन्स एक्सीडेंट घटना। मुगलुंग यारी मीन्स थंडरस्टॉर्म, तूफान का भगवान। सिने मेबो, it's means mother अर्थ, पृथ्वी माता। ये सब को मिला के मिसिंग जनजाति कम्युनिटीज एक साल में लुकिंग किजिर, मतलब मई महीना में मानते हैं। और ऐसे विश्वास है, ऐसे मानते हैं कि हम लोगों का जीवन में शैतान ही natural calamities means accident घटना, flood, erosion, drought, अकाल, डेथ, मृत्यु आदि चीज़ों को कराते हैं। इसलिए ये दबुर पूजा को मिसिंग जनजाति इससे बचने के लिए साल में एक बार मई महीना में मनाए जाते हैं। मेरे हिसाब से ये सिर्फ मिसिंग जनजाति के लिए अनिवार्य नहीं है, ये सब जाति के लिए अनिवार्य है, क्योंकि ये दबुर पूजा जो आबो तानी का समय का है, इसलिए अंग्रेजी में कहते हैं इमेमोरियल, मीन्स आबो तानी का समय से है। आबो तानी समय means approximately 18th century. It is approximately 1858. अभी मैं अपना लोकल भाषा से, आदि और मिसिंग भाषा से आप लोग को समझाऊंगी। Dobur puja si hékéna puja kona. Mising ami kídar lokké preserve nam puja ko. Si méngíla mémílo Mising mílí lokké mang. Si pura ngolukké Abotani clan lokké puja ko. Kapila bík origin dém ngo research inamé about 17 or 18 century lokké lennako si puja hi. Si puja si Tibeto-Burman folk religion dharam lok lenna puja ko. Mismi Hill lok lennako. Kérapé Abu Tani émtuai. Mélampé Abo Tani émkai. Delo direct tribal language ém tatpadung. Galo amiyékom Abo émdung bu. Mising amiyékom Abu émdung. Adi amiyékom Abu émdung. Del abít abít Abotani clans lokké dayangé Abu Abo émdung. Abotani bí primal ancestor, takamké ancestor émdung. Group of Arunachal Pradesh, Arunachal lo rítkudí tribal dudun, delokké Abué Abotani bí émdung. Kiné nané doying boté, pédong nané gumín soin, bulu ngoluké míngkéngé guardian é émdung. Bulu ngolumé aina, right way, righteousness dém dikaidung émdung. Bulu ngolum ayamílo ngoluk taniyé aila dudung émdung. Si ngoluk néku buku, ancestor lok kumnam dormo komoko. Si British colonial period délokké dormo komoko. Dém ludung Hindi loké Aupniveshik Shasan, British Raj, Kingdom, Realms, State, Empire, Crown on the Indian subcontinent. Si rule simé, British rule simé, Crown rule aru direct rule in India émlangkom luto. Si rule si 1858 to 1947 ngolukké India independence padoku délopé si dorom si manito amiyé. Míngkítoka ngokké ayanam student kídarno, 1910 délo British Empire world hokké quarter population ém bulu cover to. Quarter means 25% in the world. Tani among so, earth solo, dunia solo, rit kodí among kadun, délok 25% ém British amiyé cover to. British lokké aims and objectives, scope dé ituai, donyi lendo polo kardo takam so, takam area mé British é cover iyé émla. 1911 délo, most Abor Hill are home to the independent tribe, Poju Mimak émla. Poju Mimak. Poju Mimak, 6 October 1911 to 11 January 1912. Abor Hill are home to an independent. Abor Hill lo bulu, Abor Hill Mimak ito. Délo Abor ami kídaré, délo Abor ami kídaré independent state pila dusuduai. Adi also called Abor. The term Abor is an Assamese word which may, Abor délokké asli meaning é independent, kusipé agémínampé dusuna. Doromém kom bí agémínampé kumsudung. Ami míi mísalok bí imang. Dé moko independent é donyi polo. Dé agé kusipé yesuna ami ké tribal kídaré. Agé kusipé agémínamém isuna. Déna supak lokom Mising ami Christian pé ilaman. Déna supak lokom. Bulu kusipé yesudung. Délo Shankardeva, Sri Sri Shankardeva bulu kísana Assam bélo kadolangkom. Délo Assamese guru é jatné adung. Démko manidung. Idolo agí dírbí dírlabém bulu. Délo teboké tékang. Délo bomgap sidung. Dékédém bulu bomgap sidung. Dírbí dírlap légapé bulu sidung. Dé tribal lokké, Abor lokké lendo délokké, dé Abor Mismi Hill, Burmese, Tibeto-Burmese, délok lendak adak lokké. Ektare moko. Tribal si, tribal pé idung, tribal si, tribal rupé idung. Pandit pékom ilamang, pure Christian pékom ilamang. Délo Pope, Bishop, Christian pé, higher position, reverend dayang é. Kapila bulu tribal ijji kadung. Kapila bulu tribal kun kadung. Dé independent donyi polo apué. 1858 délo First Anglo-Abor War was Bitbor. Bitbor Mimak émla Adi Abor ami élang English amiyé momínsito. Délo 1859, Second Anglo-Abor War, Bongal Mimak. Adi lang British é, Abor lang British é déloko momínsito. Abor délo takam tribes é kaduna moko dei. Délo na Tapu dance, Tapu dance. Bor Abor. Subtitle. Bor Abor. Délo war dance émnamé permission ikai. Tapu dance lendo délokké Anglo-Abor War dém Nijom Mimak émlangkom ludung. 25 February 1894 dolo, a British expeditionary force was defeated by the Dangam Lereng sub-tribe émnam ké dei dé. Dangam Lereng émnam sub-tribe amiké katuai dé nyokkaku buluké bukunuku sin kai médo. Supak tatpai madém Sijon émnam jega kolo bulu dutuai. Padu village ém parpala dém padungai émdung. Délona British English ami kídarém abor amiyé war imínsula bulum harai tuné. Délo 1911 délo ngoluké míngésunam Manmur Jamo kísané Adi abor freedom fighter é lento. Ngoluké míngésunam abor Adi freedom fighter Manmur Jamo bí British officer Noel Williamson émnam kolang Grierson émnam ko délo déddíné sepoi buluk police ém kérapé sepoi émdungai. Bulum bí mopétto. Délo 19th century é surukai. 1984 délo abor ami si ngoluké Adi ké dei. Kangki Megu, Jongkang Pertin, Koi Lego, si ngokké amín mínnam kídar si British ém momínsula bulu sinyok gakai. Ayangé buluk atma kídar dém ngo bulu sigama mílo ngolu supak mípola dupa mayai. Buluk atma légapé nolu sim ngokké channel him kana nolu kumbilangka. Si ngoluk Adi ami ékkai. Amín him tatkítokuka second bar pé pobidung. Kangki Megu, Jongkang Pertin, Koi Lego, 1984 do bulu British ém momínsula situng. Bulu déképé agíké life ém sacrifice lana British ami kídar dékom har mani kané. Délo 1894 délo dé 20th century é pídakbong. The British realized seriously the bravery, strategy and strength of Adi freedom fighter. Adi means Adi aralo déddíné sub-tribe kadung. Délo Mising ami kom katak sudung. Déké ila Pegu Gutumé supakkom Adi amo délo kadung émdung. Pegu Lake émnamé. Délo supakké among kísapé lupan luran sumangai. 1912, 1911 to 1912, Manmur Jamo ké somoi délo last Anglo abor British lang Adié momínsuto. Démé tribal logé Poju Mimak émnamkom luto. Ngolu Adi kídaré, Adi means Mismi Hill, Tibeto-Burmese lok lenna é moko. Adi délokké asli meaning é pahar é moko. Mismi Hill lo duna. Délo boundary é tiktak mangai. Arunachal kom délo len mangai. Arunachal hitu ané mino, 1972 lokké lenné mino. Situ 1911-12 délok among émai. Délo ami, délo Adi takamé Mismi Hill lo duna, dé takamdém Adié luto. Bor, bor matlab kaman, kaman to bulu, jerbosuto. Abor émla. Abor ngolu takamé lékolaju émla. Bor émla jerto. Supakké lunam kísapé Bande Mataram, so bole Bande Mataram, Inqilab Zindabad. Jo bole so nihal, Sat Sri Akal. Maa Kali ki jai, Durga Maa ki jai. Dé army kídaré war imílo déképé jerdung. Déképé British English ami kídarém momínsunana jernam bor abor energy bina gomku kuana. Déna abor pé ikan. Ngolu takamé tribal amiyé dé. Délona British kídaré har manikan. Bulu pésokai. Bulu Adi ami kídar si Mismi Hill lo duna, Tibeto-Burmese lo duna kídar bulu ikatta kaku, unity kaku, bulum supak ngolu harai lamaye émla British ami kídaré moral down kan. Bulu délok somoi délo abor ami kídaré unity la war ibosuma mílo bulu British ami kídaré supak pékom sasan nam chance kaduai. Déké ila unity in diversity. Unity we stand, divide we fall. Ngolu Adi, Mising, Galong, Apatani, Nyishi, Tagin, Nokte, Tangsa émla luka mínshu malaju. Ngolu takamém ayabosulaju. Kapila life solo LIFE, life dé ngoluk yénamlo édílo dé ager geryén. Life means sambhavna. जब कभी भी मर सकते हैं। 1 second lokom siladung ami. जोड़ने का काम करना है, बांटने को नहीं। Amiyém ngolu takamé juraipé lagidung, aya bosula dubosupé lagidung. Toraipé lupan luransupé lagimang. Ngok ayanam student nolu, ngom régon médampé mísuna nolu, समाज को जोड़ने का काम करना है, तोड़ने को नहीं। जिंदगी बहुत कीमती है, कब क्या होगा कोई नहीं बोल सकते। 1 second ké life mé, yénamé aya bosula, ase bosula, tur bosulaju. Sé dékém nolu kenkapé, Mising lokké Dobur puja hi Abotani lok lenna puja ko. Si Mising mílo lokké puja mang, takam Abotani ké clans lokké puja émoko. Ngok mínampé. Kapéila hi, Abotani Karsing Kartak Donyi Polo kiné nané, muglíng yari siné mébo, uyu émtung bulu, spiritual power komoko. Dém bulu uyu puja émna lutung. Démoko Dobur puja, uyu puja émnamé. Urom Posum émnamé. Mibu abué miri ponung aban gogemílo uyu adun. Si tribal uyu sim ngo kenlídung. Bím ngo research iyé. Ngok pangnam ko. Si tribal uyu sim ngolu takamé melidola counter pé lagidung, ríksupé lagidung. Bí exactly ingkoko dé mídun. Ponung miri luyém, aban kabiyém, Mising lokké taboké takang, Darmi Situng, Saloiya, Lereli, dékédém gongmílo, miri uyué adung émdung. Dé miri uyu dém pésola ami kídaré agí festival ém manimang, si agom si míngkípénampé idung. Miri uyu sim pésola festival gídí lígang kídar simé manikuma mílo ngolu Abotani ké lok lenné émla kensukumayé. Sé dékém ngolu Mising lokké Dobur puja émé kaman lapé. Sé kaju. Miné Rajen Bori, Oyan dolu lokké Dobur sém ngolu kapila ditak dugriklo idun. Dobur sok lagade ngoluké dolu lokké konying koso, imur samur, déké, kinam ramnam kili rampon kanam lagapé ditak lo ngolu siminém ngolu bidungku Doburpé. Ngolu koje aje molangka, bipod apod molangka, dite sine molangka, aru agun agam molangka, émla ngolu Doburém idung. Aru delo ngolu bipak dola uyém pekan sudung. Donyi no takda laika, Polo no tatak laika, Sisi Moyé tatak laika, Tusin Rodong tatak laika, Sine Mobo tatak laika, kine nanalo tatak laika, kohineka nom hilo, simin ko tobidak kuké, odangé namtiyé bobipé, sare bobipé, agun agam molangka, koje anggo molangka, gite sine molangka, indeng kopé go molangka émna ngolu kikin namen takamé ngolu Dobur ajang ké émna ngolu bipak dungku. Pude ém kom ngolu pupak dungku édémé pesikin ké édémé ngolu mane him Dobur lega sé dolu lokké aisi mapé ibo hunam dékom ngoluké bhul bhranti takamém ajangém dolo ngolu mane kondai dokupé mane bipak dungpé purpé ila, taku, ingko nesin neyang, ruktak, déké lalu, nesin neyang pepur pele pola ngolu, dém ngolu ditak duduk duduk la mane bipak dung. Dena, dém ngolu ditak lukung keji lo ngolu, dém idungku. Dobur lokké, mollop ngoluké, dolu lokké konying koso. Sibe sikat ko inam. Dolu lo letera tayum belenam. Dém ngolu ditak lo mane ingko ipak himola ipak dungku. Luking, apa yang tadi? Luking kijing ditak lo ngolu dém ipak dungku. Ngoluké mimé ko omum nyamengém dubo manam dé ngoluké hi botterupé i hunnam, uyu bottene ila ngolu Pénté kondéng iné mimé ko déké kéangko ngolu gíbomadé botteruné ngoluké ipagé. Délé imur samur déké, ngolu iyét idét cipéké émla ngolu dém ngolu enbomang. Délé amomang. Mimé omum nyamangamé. Nyamang kutare déké délo ngoluké enma. Aru ngoluké lenda doloké ilené kéangko émkom ngolu délo enbomang. Ngolu pérok gala ek pélai lepé mane hurbidung. Délo Petom Pokila Donyi Polo Sikin Kede Duji Merang Tusin Dodo bulum. Ingko bulum takamém ngolu bulum délo bujaila ngolu odéngé kanmangém také tala bila katbidung. Dé ngolu Donyi Polo Abotani Rukji Nerang Sikin Keje Tusin Dodong, Sisi Moi, bulum ngolu délo kumdung. Délok, Abotani ké rulen pulen délok ké komki komang ké, ilen délok ké ngoluké dé, yai mamu ké len délok ké dé ibomnam ko dém ila ngolu imapé dulang kumang. Donyi Polo ké ayalok, déképé ngolu ila turla, aguna gamla koje anggola dudung, dém puja dém ila dé, teruna ngoluké mélo konna ké nana mabu yai mabu ké ngolu, déké ngolu délo dup kati jolai mai, ngoluk niyom lo, mane ipak si mone sinna yang pepur pelelong dém ngolu idung. Hi ngolu lenda dodokké amiem délo ido ground ara délo ngolu amo inma nyodung, nyonam ké matlab délo déképé irma birma na ayem ilo ngolu ijek iye kula iger mapé kom idung, délok légapé ngolu paltu amiem délo ground délo amomang, déké lennang kom enmo kumang pura ngolu nyola délo nyogum kísa arapé ngolu dém mani bomla idung. Kiyuki dém ngolu nyoma yemilo, imur samur yemilo ngolu gotona déké éké tak direct ngolu porman padung. Dé bona, ngolu ground lo ala yemilo ngolu gum anyong ko, itek irek la idung, mane, ijam kisapé bím pain isapé, mane, démla pala dobur kisapé démpak dungku. Dé, ayo bora. Anlo, mírsí, rokpé, appíngém bitak. Kinam nama kamaropé. Ngolu appíngém bompak bitak nolukké. Uyu pongam dai. Bagasu Oyan dolu hokké kikin rimín ké kikin ramín légangé dobur ngolu hilo dolung kinam lerang aimok pumna dobur dolung. Accident gotona kamaropé dolungé mili jili dolung doburun dopak dung. Kili rampun kamadopé, po jarmo dopé. Sin karjak amin nokké hilo doburém dolungé pupo jarpo gan dopak dung ké. Kasi Siang, Abo Bomo, Muksem Sedi, Tutung, Aipung, Tuling Yapa, Padong, Lila Kayung Kongkar, émdung. One, two, three. Dok amin dok ngolu doburém doye. Dolung légapé. Repa sinying légapé. Pupo jarmo légapé. Ngolu hilo doburém dodak. Konying légapé ukum ukum no démgodung lati lok urom légapé. Tina. Oyan dolungé silo dobur idung. Dokké, one, two, three. Amin nokké karsin karjak amin nokké hilo doburém dolungé pupo jarpo gan dopak dung ké. Kasi Siang, Abo Bomo, Muksem Sedi, Tutung, Tuling Yapa, Padong. Three. Amdé milila Kayung Kongkar, émdung. One, two, three. Dok amin dok ngolu doburém doye. Dolung légapé. Repa sinying légapé. Pupo jarmo légapé. Ngolu hilo doburém dodak. Konying légapé ukum ukum no démgodung lati lok urom légapé. Ina. Oyan dolungé silo dobur idung. Géko to gékong. Ada ya, Bang.